¡Qué hambre! ¿Qué me comeré hoy? No, muy difícil de masticar y acá muy desnutrido. Oh, pero ese bebé, tan tierno y lleno de vida. A por él. Ven acá, bebé, tú vas a ser mi almuerzo. ¡Ve! ¡Una mosca! El lavado y un pochito, el pochito pigo, el pochito pigo. ¡Rellenico, por favor! ¡Este café está muy caliente! Me quemo. Un momento, mejor me como a la abuela. ¡Defiéndete, lobo ferocillo!